necesito ayuda. ¿Qué es eso? ¿Por qué veo dos shadows? ¿Por qué estoy viendo dos shadows? Shadow. Oye, Max, todo el piso es de colores. Pero porque tú... oye, ¿cuántos shadows hay? No sé, no me puedo ver a mí mismo. Ya. Oye, Max. No nos llevó. Viene por nosotros, hay que correr. Corre. Mira, aquí hay un coso. Un momento. No hicimos bulla cuando él estaba como en su nido y no nos vio. ¿Crees que esa cosa sea ciega? Y Creo seguía que sí. por el sonido. Oye, ¿quiénes son ellos? Hola. Oye, ¿sabes qué ha pasado con el presidente que le ha pasado y ha destruido a su ciudad? ¿Yo pude escapar? Sí, yo soy un camión que lleva a los supervivientes. Ya, pero bueno, ya sé que el presidente ha desaparecido. Ya, pero ¿sabes que el presidente puede volver en cualquier día? Sí. Oye, pero dicen que unos dinosaurios están atacando la ciudad. Oigan, chicos. Oigan ustedes. ¿Qué? Estamos cerca de la ciudad Wildridge. Están a 3.000 kilómetros. 3.000 kilómetros. Sí. Pues ¿en qué país estamos? No sé. Estamos en Paislandia. ¿En qué país estamos? No sé. De seguro estamos en París. Cállate, no estamos en París. Porque si no hablarían francés. Pero nosotros vivimos de... Max, ¿qué haces? Quería De nuevo se te lastimó. hacer esto. Lo que quería hacer. Lo que en realidad pasó. Max, ¿qué estás haciendo, Nada. Pues- Eso dolió. Oye, Shadow. Son ellos de nuevo. ¿Cómo están, amigos? Chicos. Ven aquí. Misiles. ¡Vámonos! Oye, Shadow, mira, es una cabaña, podríamos vivir ahí. Podemos matarlo primero. Deja uso Ya. esta herramienta especial raramente. Pégale. Muere. Como que ya está muerto, ¿no? Sí. Ya está, nuestra cabañita. Sí. No, llámalo. Muy bien, entonces... ¿qué tal quedó? Sí. Ok. ¿Qué ocurrió? No sé. Ya. ¿Qué tal está? ¡Es Steven! ¡Ting! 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 Ay, ¿por qué no se noquea? ¡Ting! ¡Ay, tonto! Cómetela. Se atoró. Muy bien. Mientras que yo voy descansando aquí un ratito. Gracias. Muy bien, aquí estoy tranquilo. ¡Que lo estás rompiendo todo! Lo siento. ¡Uy! Tiene crías. ¿Hacemos huevo frito? Sí, ven aquí. Pausa. Qué rico huevos fritos. Está muy calientito aquí ahora que es de noche. Sí, hay una cabaña más grande. ¿Por qué no? Oye, nuestra Pausa. cabaña... No, la cabaña se ha caído. No creo que hace lluvia. Tengo mucho frío.
me congelo. Eso te pasa por romper la cabaña. Si quieres Se cayó mucha agua. Claro. agua fresquita. Hace 5 días que no me baño. Siquiera porque en nuestra casa, cuando Casa de acampar. Ting, No, ting, cuando- ting, ting, ting. cuando en nuestra casa de acampar, con razón olía a cucaracha muerta. Sí, así hueles tú. No, así hueles tú, dirás. Ayúdame. O quizá fue el cuerpo. De que apestaba. Sí, porque todo Construye. está. Ven aquí, muerto. Como que deberíamos de construir algo. Oh, mira. Tengo un montón de tela. Tontos, Steven. No hagas daño. Oye, ya conseguí tela. Sí. Y tengo un tercer esto como para hacer que nuestra cosa sea nuestra cabaña. O medio cabaña, algo así. Muy bien. Como que ya podemos estar aquí adentro. ¿Qué está ocurriendo? Lluvia. Oigan, ustedes dos. Ahora tengo una máquina de hamburguesas venenosas. Oye, ¿qué estás haciendo? Tercero, llévate esto. ¿Qué Hamburguesas. estás haciendo? Solamente estábamos haciendo nuestra Dame mi hermano casita. hamburguesas. Max, ayuda, despiértate, Suso. Ouch. Ting, Una ting, cucharada ting. de tu propia medicina. Una cuchara de su propia medicina. Deja que te dé. Oye, pero esto suelta hamburguesas. Ya sabes. Eran venenosas, estaban en el modo veneno. Sí, pero las caderas, ya sabes, soy en mono veneno. Ahora vamos a llevar a estos sonsos para que no nos molesten más. Sí, ¿me ayudas? Ok, hay que... Facundo. No, bueno, vale, ya no los volveremos a molestar. Podríamos ser de su equipo otra vez, ¿no? No, nunca fueron de nuestro equipo. Son malvados. Max, encárgate. ¿A alguien le gusta la electricidad? No. Pues Oye, yo soy el robótico. No tienes ni siquiera forma de generar energía. sí, pero esos serán mis sujetos de prueba. Muy bien, ya puedo entrar a la cabañita. Está muy tranquila. Ay, me topé. Ahora sí, tranquilitamente. ¡Ayúdame! Ya está, he terminado de hacer mis cosas. ¿En serio? Como que está muy oscuro aquí. Hay que hacer una fogata. Sí, si no... Ya que ya está anocheciendo. Como que ya está anocheciendo, ¿no? Sí. Como que ya anocheció. Ay. ¿Qué es eso? Por fin, fueguito, cálido fueguito. Sí. Por fin siento el fejito desde mucho tiempo. Vámonos a la cabañita, vamos a mimir. Ay, ¿eso qué es? Hola, amigo. Ay. Max, ya ven a dormir. Ok. Ya no escuchamos el ruido. Ya. Buenas noches. Ya cállese, señor. No soy un señor. Eso. Ya cállese, lárguese. Ya, de día. Kikiriki. ¡Qué asco! ¿Qué ocurre, Max? ¿Qué ocurre, Max? Un bichito. ¿Sabes que son energéticos si te los comes? ¿Te lo vas a comer en serio? Cómetelos si quieres. Ya se fue. Tranquilo, yo lo mato y tú lo comes. No, no quiero comerlo. O también puedes comerlo vivo, ya que ahí da más energía. Eh, Ting, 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 ting. Ya cómetelo.
Cómetelo, yo me comí los órganos. Si no... Ya estoy bien. ¿Sabes que acabas de vomitar un poco de energía? Fium, fium. De ahí vas a estar... No, mejor me llevo esto en la basura. Esto no es comida, es basura. Es comida. ¿Por En la comida? selva comen así. Y tú arreglas el esto. No, tú, porque tú lo rompiste. Porque yo siempre... bueno. Ayúdenme, por favor. Ya es una tortura estar aquí. Pasamos mucho frío en la noche, ¿no, mesero? Sí. No... Ustedes se quedan ahí. Y hoy día comen gaviota enlazada. Vamos, quiero verlo sin... Oye, eso es mucha comida para... Esa puede ser más para nosotros. Sí. Déjalo sin comida. Él vende hamburguesas, puede generar hamburguesas de lana. No, solo lo hice solo por stop motion. Espera. Mira, está un poco abierto. Corre. Vamos a... Oye, la fogata ya se apagó. Sí, ya se acabó eso. Ya no hay que hacer fogata. Pero ¿cómo lo vamos a tostar a esta cosa? ¿Otra con esas cosas? Son muy energéticas. No. Y son ricas. Supongo que no tengo hambre. ¿En serio? Está muy rica. Está muy rica. Esto se va a la basura mejor. No, dámelo, es una tortura comer Es eso. mucha comida. A Come. ver, De desayuno eso para que te dé energía y además te quita el hambre muy rápido. Es como mira, 3 platos. Una hamburguesa. Se está comiendo hierba. Supongo que estoy más. Las hierbas son más veneno. Algunas plantas como la que acabas de comer pueden ser muy alucinógenas. Supongo que no tengo, estoy llenito. Sí, pero ¿por qué no agarras esto y lo echas a tu comida? Te voy a buscar más cosas asquerosas para comer. ¡Ay, qué es eso! Si quieres es Ya sobrevivir. guárdame esto, por favor. Voy a hacer ahorita.